Pójće! Nože, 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 ludźo, přinjesće mi waše tupne nože! Jejka, čerstwe jejka, ludźo, kupujće jejka! Kórtki, kisałe kórtki z Lubnjowa! Najlěpša pšeńca z našich Chróšćan polow, tu dźensa w Kamjencu na nalětnim jarmarku. Spacy! Kak tam móžeš ty Hance rjane woči činić? Sam wěš, zo ja jako najstarši statok dóstanu. A potom sadźu tež lipu za swoju młodu swójbu, kaž je to hižo naš pradźěd činił. Jenož ja móžu so z Hanku woženić. Kata! Haj? Mamy wučerpaneho putnika. Wón sej wusmuž a piwo přeje. Sym putnik. Přińdu z Wrócławja. Wšě strowi su to statoka. Za pokutu sym po puću haj spušćił lubu domiznu. Přistojnje so bližu k wam a zdwórliwje so woprašam, hač nimaće snadź chlěbuška kajki zbytny. Ja wot wobjeda był dźakowny wam na wšě časy za skromnu jědź a čiste drasty. Słyšach, zo putnikujeće do Kamjenca. Prošu, prašejće so tam za Janom Wornačom, pola waznika Brojora. A dajće jemu tutón rječaz wote mnje. Jano, pój mi prošu pomhać. Dźerž jemu hłowu, ja spytam z klěšćemi. Haj, wazniko. Měšće mołderił! Měšće mołderił!